La alarma roja resonó por toda la base espacial cuando el comandante Jake Martínez vio las lecturas en su pantalla. 3 soles habían dejado de brillar simultáneamente en el sector Alfa 7, algo que desafiaba todas las leyes de la física conocidas. Los telescopios mostraban solo vacío negro, donde antes ardían estrellas milenarias. ¿Qué demonios está pasando allá afuera?, murmuró Jake ajustando los La estación orbital Terra Prime había detectado la anomalía hace apenas 20 minutos, pero ya sabía que esto cambiaría todo. La especialista en comunicaciones Lisa Torres se acercó corriendo desde su consola. Comandante, estamos recibiendo una señal. No es de origen humano y viene directamente desde el punto donde desaparecieron las estrellas. Jake sintió un escalofrío recorrer su espina dorsal. En sus 15 años de servicio, nunca había experimentado algo así. ¿Puedes descodificarla? Estoy trabajando en ello. Señor, es compleja, pero hay patrones que sugieren inteligencia artificial avanzada. Lisa tecleó furiosamente mientras las pantallas a su alrededor parpadeaban con datos incomprensibles. El capitán Rickstone entró a la sala de control con el rostro pálido. Jake, Houston está en pánico total. Los satélites de observación confirman que no solo desaparecieron las estrellas, sino que toda la materia en esos sistemas solares se ha esfumado. Planetas, asteroides, todo. Eso es imposible, respondió Jake, pero sabía que Rick no mentiría sobre algo así. ¿Cuánto tiempo tenemos hasta que la señal llegue a la Tierra? A la velocidad actual aproximadamente 6 horas, dijo Lisa sin levantar la vista de su trabajo. Pero comandante, hay algo más. La señal no viaja a la velocidad de la luz. Se mueve instantáneamente entre puntos del espacio. Jack cerró los ojos por un momento, tratando de procesar la información. Si una civilización tenía el poder de hacer desaparecer sistemas solares completos y comunicarse instantáneamente a través de distancias cósmicas, entonces la humanidad estaba frente a algo inimaginable. ¿Ya descifraste algo del mensaje?, preguntó Jake. Lisa asintió lentamente. Sí, señor. Es un mensaje dirigido específicamente a la Tierra. Dice que una entidad que se autodenomina Reina Sarata ha identificado nuestro planeta como objetivo de su próxima expansión. Aparentemente, necesita mundos con vida orgánica para alimentar algo que llama el nexo cósmico. Jake podía escuchar su propio corazón latiendo mientras contemplaba las implicaciones. Menciona cuándo llegará. El mensaje incluye coordenadas temporales. Si mi traducción es correcta, tiene la intención de estar aquí en 72 horas terrestres. Rick golpeó la mesa con frustración. 72 horas para prepararnos contra algo que puede hacer desaparecer estrellas. Esto es una sentencia de muerte. Jake se irguió, recuperando su compostura militar. No, es una advertencia. Y las advertencias se pueden usar como ventaja si sabes cómo aprovecharlas. Se dirigió hacia la consola de comunicaciones principal. Lisa, abre un canal directo con el Pentágono, la NASA y todos los comandos militares del planeta. Es hora de que la humanidad demuestre de qué está hecha. La especialista activó los sistemas de comunicación mientras Jake preparaba el mensaje más importante en la historia de la especie humana. Afuera, en el vacío del espacio, 3 nuevos puntos de oscuridad aparecieron donde antes brillaban estrellas, acercándose lentamente hacia el sistema solar. Aztecasodos, la sala de crisis del Pentágono se llenó de tensión cuando el general Peter Collins recibió el reporte desde Terra Prime. Los líderes mundiales habían sido convocados para una videoconferencia de emergencia, pero Collins sabía que 68 horas no serían suficientes para una respuesta diplomática tradicional. Señores, la situación es crítica, anunció Collins a los representantes de las principales potencias mundiales que aparecían en las pantallas holográficas. Hemos confirmado que una entidad extraterrestre con capacidades tecnológicas superiores se dirige hacia la Tierra con intenciones hostiles. El presidente francés interrumpió desde París. ¿Qué evidencia tenemos de que realmente puede cumplir sus amenazas? La doctora Karen Walsh, directora del programa de investigación extraterrestre, 3 sistemas estelares completos han sido eliminados de la existencia en las últimas 6 horas. Los telescopios Hubble y James Webb confirman que donde antes había estrellas, planetas y materia, ahora solo existe vacío absoluto. Un murmullo de incredulidad recorrió la sala mientras los líderes procesaban la información.
El primer ministro británico fue el primero en hablar. ¿Cuáles son nuestras opciones de defensa? El almirante Daniel Cooper, jefe de operaciones espaciales, desplegó un holograma del sistema solar. Hemos movilizado todas nuestras naves de combate espacial, incluyendo los nuevos cruceros de la clase Defiant. Sin embargo, si el enemigo puede manipular la materia a nivel estelar, nuestras armas convencionales serán inefectivas. Collins asintió gravemente. Por eso hemos decidido implementar el protocolo Última Esperanza. Vamos a intentar comunicarnos directamente con esta reina Sarata y proponer una alternativa. En la estación Terra Prime, Jake Martínez trabajaba junto con Lisa Torres para establecer un canal de comunicación directa. Habían detectado que la señal alienígena se originaba desde una nave masiva que se acercaba a la órbita de Plutón, moviéndose a velocidades que desafiaban la comprensión humana. Comandante, estoy recibiendo respuesta a nuestro intento de comunicación, reportó Lisa con voz temblorosa. La entidad acepta establecer contacto directo. La pantalla principal se iluminó con una imagen que hizo que varios miembros de la tripulación retrocedieran involuntariamente. La reina Sarata no se parecía a nada en los archivos xenobiológicos terrestres. Su forma era vagamente humanoide, pero compuesta de lo que parecía ser energía cristalizada, con estructuras que cambiaban constantemente de forma y color. Habitantes del tercer planeta, habló con una voz que resonaba directamente en las mentes de los presentes sin usar ondas sonoras tradicionales. Soy Sarata, señora del nexo cósmico y recolectora de mundos vivientes. Vuestro planeta ha sido seleccionado para la expansión. J.K. respiró profundo antes de responder. Reina Sarata, soy el comandante Jake Martínez, representando a la humanidad. Hemos visto lo que le hiciste a otros sistemas solares. ¿Por qué necesitas destruir mundos habitados? La entidad pareció considerar la pregunta, sus formas cristalinas pulsando con diferentes tonalidades. No destruyo, reorganizo. La vida orgánica contiene patrones de energía únicos que alimentan el nexo cósmico, una red que conecta todas las galaxias conocidas. Sin esta energía, el universo mismo comenzará a colapsar. ¿Y si te dijera que hay una forma de obtener esa energía sin exterminar civilizaciones?, preguntó Jack, jugando una carta desesperada. Los ojos de Sarata, que parecían nebulosas miniatura, se enfocaron intensamente en Jake. Explícate, ser inferior. La humanidad ha desarrollado tecnología de fusión avanzada y reactores de antimateria. Podríamos generar la energía que necesitas sin sacrificar vidas, mintió Jake, esperando ganar tiempo. Interesante, murmuró Sarata, pero mi análisis de vuestro planeta indica que vuestra tecnología es primitiva. Sin embargo, detecto algo inusual en vuestra especie. Lisa susurró urgentemente. Comandante, está escaneando toda la Tierra. Los satélites reportan una energía extraña que penetra la atmósfera. Sarata continuó. Vuestras mentes generan patrones de resistencia únicos. En lugar de rendirse ante el poder superior, buscáis alternativas. Esto es intrigante. Jake sintió una chispa de esperanza. Entonces, ¿estarías dispuesta a considerar una negociación? Sí, respondió Sarata sorprendiendo a todos, pero será una prueba de supervivencia. Si vuestra especie puede demostrar que vale la pena preservarla, podríamos encontrar una solución mutuamente beneficiosa. La comunicación se cortó abruptamente, dejando la estación en silencio tenso. Jake sabía que habían ganado tiempo precioso, pero también que la verdadera prueba apenas estaba comenzando. En las profundidades del espacio, la nave de Sarata se acercaba inexorablemente hacia la Tierra. Hasta C3 Captain Amanda Foster stood in the command center of the Lunar Defense Station Alpha 7, watching as massive energy readings approached Earth's outer atmosphere. The past 48 hours had transformed humanity's understanding of their place in the universe, but Amanda knew the real test was just beginning. Captain, we're detecting multiple energy signatures separating from the main vessel, reported Lieutenant Kevin Brooks from his sensor station. They appear to be smaller craft, but each one is still larger than our biggest space station. Amanda gripped the railing as she studied the tactical display. Queen Sarat had sent what could only be described as a test fleet, and humanity's response would determine whether their species survived the next few hours. Status report on our defensive positions.
All lunar installations are operational, ma'am. The Mars colonies have armed their defense platforms, and every nation on Earth has mobilized their space-capable vessels. Brooks responded. Total count, 473 human vessels against an unknown number of alien craft. The communication array crackled to life as Commander Jake Martinez's voice came through from Terra Prime. Amanda, are you receiving the tactical data from Queen Sarata's transmission? Affirmative, Jake. She's outlined the rules of engagement. 3 trials, each designed to test the different aspects of human capability. Amanda pulled up the holographic display showing the challenge parameters. 3 and 1 is poor military strategy and tactics. We need to defend 3 specific locations simultaneously while her forces attempt to breach them. Patricia Mills, the lunar station's chief scientist, approached with a concerned expression. Captain, I've been analyzing the energy signatures from their vessels. The power output from just one of their smaller ships exceeds our entire global energy production. How are we supposed to compete against that? Amanda turned to face her crew, seeing the same worry reflected in their faces that she felt in her heart. We don't compete with their technology. We outthink them. Humanity has one advantage they might not expect: our unpredictability and willingness to take calculated risks. The main screen illuminated as Queen Sarata's form appeared once again, her crystalline features shifting in patterns that seemed to follow some cosmic rhythm. Humans of Earth, your first trial begins now. My forces will attempt to capture 3 installations. Your lunar mining facility Prometheus, 1-2, the asteroid defense platform in the belt, and your deep space research station near Jupiter. If you successfully defend all 3 locations for 6 hours, you pass the first trial. Amanda felt her pulse quicken. The 3 locations were spread across the entire inner solar system, making coordinated defense nearly impossible with conventional tactics. Jake, we need to implement the scatter protocol immediately. From Terra Prime, Jake's voice carried new determination. Already on it, Operation Wildcard is in effect. All human vessels are abandoning traditional formation flying and switching to chaos mathematics patterns. Lieutenant Brooks looked confused. Ma'am, what exactly is the scatter protocol? Dr. Mills answered, her scientific mind grasping the concept immediately. Instead of predictable military formations, we're using mathematical chaos theory to create seemingly random but precisely calculated movement patterns. It should make our vessels nearly impossible to track or predict. The first wave of alien craft approached the lunar mining facility, their sleek forms moving with mechanical precision. Amanda watched as Commander Steve Rogers, leading the facility's defense, implemented the first phase of humanity's desperate strategy. L ships initiated random evasion patterns. Rogers commanded over the communication network. Remember, we're not trying to match their firepower. We're trying to be impossible to pin down. The human vessels began moving in seemingly erratic patterns, accelerating and decelerating at intervals that appeared chaotic but were actually calculated using advanced mathematical principles. The alien ships, designed for conventional warfare, found themselves unable to achieve target locks on vessels that move without predictable patterns. "It's working," breathed Lieutenant Brooks. "Their targeting systems can't compensate for our randomized movements." Meanwhile, at the asteroid belt defense platform, Captain Nicole Taylor was implementing the second phase of humanity's strategy. "Deploy the reflector satellites," she ordered. "If we can't outgun them, maybe we can confuse their sensors." Hundreds of small satellites equipped with holographic projectors activated simultaneously, creating thousands of false images throughout the asteroid field. The alien craft found themselves surrounded by phantom targets, unsure which signals represented actual human vessels and which were elaborate deceptions. At the Jupiter Research Station, Commander Alex Rivera took the most desperate gamble of all. "All personnel, we're going to use the gravity well. Calculate slingshot trajectories around Jupiter's largest moons. We're going to turn our weakness into an advantage." The human ships near Jupiter began using the planet's massive gravitational field and its moons to achieve velocities and trajectory changes that the alien vessels couldn't match.
by literally falling toward the gas giant and using its gravity to redirect their momentum, the human pilots created a three-dimensional battlefield that played to their intimate knowledge of their home system. Queen Sarata's voice echoed across all communication channels, carrying a note of what almost sounded like surprise. Fascinate. Your species compensates for technological inferiority through tactical innovation. This was unexpected. 4 hours into the trial, Amanda realized that humanity might actually have a chance. The alien forces, despite their overwhelming technología superiority, were struggling to adapt to tactics that relied on mathematical chaos, misdirection, and intimate knowledge of local gravitational conditions. Captain, we're receiving reports from all 3 positions, Brooks announced. Casualties are surprisingly light, and our defensive success rate is holding steady at 80 to 7%. But Amanda knew the trial was far from over. Queen Sarata had shown them mercy in the first engagement, likely to evaluate human capabilities rather than simply overwhelming them with superior force. The real test would come when the alien queen decided whether humanity deserved to continue existing. Maintain positions, Amanda commanded. 2 hours remaining until trial completion. Stay sharp, stay unpredictable, and remember, we're not just fighting for our own lives, we're fighting for every generation of humans yet to be born. Party 4 Colonel Mark Thompson watched from the International Space Command headquarters as the final hour of the first trial approached. The human forces had exceeded all expectations, successfully defending all 3 strategic positions against technological superiority that should have made victory impossible. But Thompson knew Queen Sarata well enough by now to suspect that the alien ruler had more surprises in store. Colonel, we're receiving new energy readings from the primary alien vessel, announced Sergeant Diana Cruz from her monitoring station. The signature is different from anything we've detected so far. Thompson studied the data streaming across his screens. Different how? It appears to be some kind of scanning beam. But it's not targeting our ships or installations. It's focused on individual human beings across all 3 battle zones. Cruz's voice carried concern. Sir, I think she's analyzing our crews on a biological level. The massive holographic display in the center of the command room suddenly activated, showing Queen Sarata's crystalline form with unprecedented clarity. Her nebula-like eyes seemed to look directly at each person in the room as she spoke. Humans, your first trial concludes in 57 minutes. Your tactical adaptability has proven adequate for survival against conventional threats. However, I have discovered something unexpected during this engagement. Thompson felt a chill as Sarata's gaze seemed to focus specifically on him. Your species possesses what my people call the resonance factor. A rare biological trait that appears in fewer than 1 in 10 million civilizations. This changes the parameters of our arrangement. Dr. Helen Carter, the Space Command's chief xenobiologist, stepped forward. Queen Sarata, what exactly is the resonance factor? Your neural patterns generate quantum fluctuations that can interface directly with the Nexus Cosmic, Sarata explained, her form shifting to display complex geometric patterns. This means your species could potentially operate our technology and serve as conscious agents within the Nexus rather than merely energy sources. Thompson exchanged glances with Dr. Carter. Are you saying you want to recruit humanity instead of harvesting us? I am saying your species has value beyond your initial assessment. However, this value must be proven through trials that test not just your tactical abilities, but your moral and intellectual development. Sarata's voice carried new weight. Your second trial will commence immediately upon completion of the first. You will face an ethical dilemma that has destroyed countless civilizations before. As the final minutes of the defensive trial ticked away, Thompson coordinated with the 3 battle zones to ensure successful completion. Commander Steve Rogers reported from the lunar facility that alien forces were withdrawing in what appeared to be an organized retreat rather than a defeat. All stations report successful defense, announced Sergeant Cruz. Trial 1 complete with minimal casualties and all objectives secured. Queen Sarata's form pulsed with colors that seemed almost approving. Acceptable performance. Your second trial begins now. The main display changed to show a detailed map of the solar system,
but with new elements that made Thompson's blood run cold. What am I looking at? 3 human settlements are now under my protection. Your lunar colony, the Mars Research Base, and the Europa mining station, Sarata explained. Each location contains approximately 10,000 of your people. I will give you a choice that tests your species' moral development. Carter leaned forward, her scientific curiosity battling with obvious apprehension. What kind of choice? You may save 2 of these 3 settlements. The third will be integrated into the Nexus Cosmic, their consciousness preserved, but their physical forms transformed to serve as eternal guardians of cosmic stability. Choose which settlement you will sacrifice, or I will select all 3. The command center fell silent as the implication sank in. Thompson felt the weight of 30,000 human lives pressing down on his shoulders. How long do we have to decide? 1 hour, Sarata responded. But know that this decision will reveal whether your species possesses the moral framework necessary for elevation within the Nexus hierarchy. Thompson immediately activated emergency protocols, connecting with global leadership and the commanders of all 3 threatened settlements. The President of the United States appeared on screen alongside the Secretary General of the United Nations and representatives from every major world power. This is impossible, declared the Russian representative. How can we choose which of our people to sacrifice? Maybe that's the point, suggested Dr. Carter quietly. Perhaps the test isn't about choosing who dies, but about finding a 4th option that saves everyone. Colonel Sarah Mitchell, commanding the Mars base, joined the conference from the Red Planet. I've been analyzing Queen Sarata's behavior patterns. She's been testing human ingenuity and adaptability. Maybe she expects us to find a creative solution rather than accept her binary choice. Thompson nodded, his military mind already working through possibilities. What if we offer her something else entirely? She mentioned that humans have this resonance factor that makes us valuable. What if we volunteer a smaller group to serve in the Nexus in exchange for sparing all 3 settlements? Who would volunteer for something like that? Asked the UN Secretary General. I would, Thompson said without hesitation, along with any other volunteers who understand that sometimes leadership means making the ultimate sacrifice. Within minutes, volunteers from across the global space program began stepping forward. Scientists, soldiers, engineers, and explorers, people who had dedicated their lives to pushing humanity's boundaries into space, now offered to cross the ultimate boundary to save their species. Carter was monitoring Queen Sarata's energy patterns throughout the discussion. Colonel, her bio readings are showing significant changes. I think our response is having an unexpected effect on her. The alien queen materialized again, but her crystalline form seemed more stable, less fluid than before. Your species chooses sacrifice over survival calculation. This is rare. Thompson stood at attention. Queen Sarata, we offer you 5,000 volunteers, including myself, to serve in your Nexus Cosmic in exchange for the preservation of all 3 settlements. We believe this demonstrates both our moral development and our potential value as conscious agents, rather than mere resources. For several long moments, Sarata remained silent, her form cycling through patterns of light that seemed to indicate deep consideration. Finally, she spoke with what sounded almost like respecting her voice. Your species continues to surprise me. You have passed the second trial by refusing to accept its parameters and instead proposing an alternative based on voluntary sacrifice for the greater good. This level of moral sophistication is exactly what the Nexus requires. Thompson felt a mixture of relief and apprehension. Does this mean you accept our proposal? Primero accept that your species deserves to face the final trial, Sarata replied. And primero admit that my initial assessment of humanity was incomplete. Your third and final test will determine not just your survival but your role in the cosmic order itself. Hasta estésico, el coronel Mark Thompson sintió un nudo en el estómago cuando la reina Sarata anunció la tercera y final prueba. Las imágenes holográficas mostraban algo que desafió su comprensión. Una representación tridimensional de toda la galaxia, con miles de puntos brillantes conectados por líneas de energía. Esta es la estructura del nexo cósmico, explicó Sarata. Su forma cristalina, ahora más estable y definida que antes.
Cada punto de luz representa una civilización que ha sido integrada al sistema. Las líneas representan flujos de energía que mantienen el equilibrio galáctico. La doctora Helen Carter estudió la imagen con fascinación científica mezclada con horror. ¿Cuántas civilizaciones han sido integradas? Aproximadamente 47.000 especies inteligentes durante los últimos 50 millones de años terrestres, respondió Sarata sin emoción aparente. Cada una contribuye con sus capacidades únicas al mantenimiento del orden cósmico. Thompson se acercó al holograma, notando que varios sectores de la galaxia mostraban líneas de energía débiles o intermitentes. Algunos de esas conexiones parecen estar fallando. Correcto, humano. El nexo está experimentando una degradación sistemática que amenaza con colapsar toda la estructura galáctica. Sin intervención inmediata, aproximadamente 12.000 civilizaciones perderán su soporte vital en los próximos 1000 años terrestres. El silencio llenó el centro de comando mientras todos procesaban las implicaciones. La sargento Diana Cruz fue la primera en hablar. ¿Y cuál es exactamente la tercera prueba? La forma de Sarata cambió, mostrando patrones más complejos que antes. Vuestra especie debe elegir uniros al nexo como guardianes conscientes y ayudar a reparar la degradación, o mantener vuestra independencia mientras el sistema colapsa gradualmente, llevando a la eventual extinción de millones de mundos. Esa no suena como una elección real, murmuró Thompson. Ah, pero lo es, respondió Sarata. Porque si elegís la independencia, os proporcionaré tecnología defensiva suficiente para proteger vuestro sistema solar durante los próximos 10.000 años. Vuestra especie sobrevivirá mientras otras perecen. La doctora Carter frunció el ceño. ¿Por qué nos darías esa opción? Según tu lógica, necesitas nuestra participación para reparar el nexo. Porque la verdadera prueba no es vuestra supervivencia, sino vuestra disposición a aceptar responsabilidad cósmica sin coerción. Un guardián consciente debe elegir su papel libremente, o su contribución será inefectiva. Thompson activó la comunicación con los líderes mundiales, sabiendo que esta decisión afectaría no solo a la humanidad, sino a incontables civilizaciones a través de la galaxia. El presidente apareció en pantalla junto con representantes de las Naciones Unidas. Señores, estamos enfrentando la decisión más importante en la historia de nuestra especie, explicó Thompson. Podemos mantener nuestra independencia y supervivencia, o podemos aceptar un papel que podría salvar millones de mundos, pero cambiaría fundamentalmente lo que significa. El representante de China planteó la pregunta obvia. ¿Qué garantía tenemos de que Sarata cumplirá su palabra? ¿Cómo sabemos que no es solo otra forma de esclavitud? Sarata respondió directamente. No tenéis garantías excepto mi palabra y la evidencia de que vuestra especie ha demostrado capacidades únicas. Sin embargo, puedo mostraros algo que podría influir en vuestra decisión. El holograma cambió para mostrar un planeta azul verdoso orbitando una estrella distante. La superficie estaba cubierta de ciudades cristalinas que brillaban con luz propia, y seres que parecían una fusión entre forma orgánica y estructura geométrica. Se movían entre edificios que desafiaban las leyes físicas terrestres. Esta es Kezmara, hogar de los vigilantes eternos, la primera especie que aceptó conscientemente el papel de guardianes del nexo hace 45 millones de años. Como podéis ver, mantuvieron su identidad cultural mientras ganaron capacidades que trascienden las limitaciones físicas normales. La imagen cambió para mostrar a los seres de Kezmara trabajando con tecnología que parecía responder directamente a sus pensamientos, manipulando la energía a nivel molecular y viajando instantáneamente entre sistemas estelares. Thompson sintió una mezcla de asombro y inquietud. Se parecen todavía a su forma original, han evolucionado, como era inevitable. Pero mantienen sus recuerdos, su cultura, sus valores fundamentales. La integración al nexo no destruye la identidad, la amplifica. La doctora Carter estudió los datos que fluían junto con las imágenes. Los patrones de energía que muestran estos seres son similares a las lecturas de resonancia que detectaste en los humanos. ¿Significa eso que estamos relacionados de alguna manera? El factor de resonancia es una característica que emerge solo en especies que han desarrollado conciencia moral avanzada bajo condiciones específicas de presión evolutiva.
Es extremadamente raro y precioso. El comandante Steve Rogers, todavía en la estación lunar, se unió a la conversación. Reina Sarata, si aceptamos convertirnos en guardianes, ¿qué pasaría exactamente con la Tierra y la humanidad que permanezca? La Tierra se convertiría en un mundo protegido, un refugio donde la humanidad no integrada podría continuar su desarrollo natural. Los que elijan unirse al nexo servirían como puente entre vuestra especie original y el orden cósmico mayor. Thompson miró a su alrededor, viendo las caras de su equipo reflejando la misma lucha interna que él sentía. La decisión no era solo sobre supervivencia, sino sobre el tipo de especie que la humanidad quería ser. ¿Cuánto tiempo tenemos para decidir?, preguntó. El tiempo que necesitéis, respondió Sarata, sorprendiendo a todos. Esta elección debe ser hecha sin presión temporal. Sin embargo, cada día que pasa, más conexiones del nexo fallan y más mundos se acercan a su extinción. Thompson cerró los ojos, sintiendo el peso de millones de vidas en sus hombros. La humanidad estaba a punto de dar el salto más grande de su existencia, pero por primera vez en días, la decisión era completamente suya. Parte 6. La humanidad tuvo 3 semanas para contemplar la decisión más trascendental de su historia. Durante ese tiempo, la reina Sarata permitió que representantes humanos visitaran el nexo cósmico para observar directamente cómo funcionaba el sistema galáctico y qué implicaría la integración de su especie. El Dr. James Mitchell, xenobiólogo especialista en comunicación interespecies, fue seleccionado para liderar la expedición de reconocimiento junto con la capitana Linda Hayes y el ingeniero espacial Robert Chen. Su nave, equipada con tecnología de traducción proporcionada por Sarata, se dirigió hacia el centro de la galaxia donde residía el corazón del nexo. Lo que estamos viendo desafía todo nuestro entendimiento de la física, murmuró Mitchell mientras observaba estructuras que parecían estar hechas de energía sólida, flotando en el vacío del espacio. Estas construcciones tienen el tamaño de planetas enteros, pero están compuestas completamente de patrones de energía consciente. La capitana Hayes monitoreaba los instrumentos de navegación con asombro. Los campos gravitacionales aquí son completamente artificiales. Alguien está manipulando la estructura misma del espacio-tiempo para crear estas condiciones habitables. Su primera parada fue en Kef Mara, el mundo de los vigilantes eternos. Al aterrizar, fueron recibidos por un ser que se presentó como Maestro Beltari, uno de los coordinadores principales del nexo en ese sector galáctico. Bienvenidos, hermanos de la Tierra, comunicó Beltari directamente a sus mentes, su forma cristalina cambiando de colores mientras hablaba. Hemos estado esperando conocer a vuestra especie desde que la reina Sarata reportó vuestras capacidades únicas. Mitchell activó sus instrumentos de registro. Maestro Beltari, ¿podríais explicarnos exactamente qué implica ser un guardián del nexo? Los datos que hemos recibido son comprensivos pero abstractos. Por supuesto. Beltari extendió lo que podría considerarse un brazo, y repentinamente Mitchell pudo percibir conexiones energéticas que se extendían desde el ser hacia millones de puntos de luz en toda la galaxia. Cada uno de nosotros mantiene conciencia simultánea de aproximadamente 100.000 mundos habitados, explicó Beltari. Monitoreamos sus necesidades energéticas, mediamos en conflictos entre especies y aseguramos que los recursos galácticos se distribuyan equitativamente. La capitana Hayes frunció el ceño. ¿Pero mantenéis vuestra individualidad? ¿Seguís siendo vosotros mismos? Beltari emitió algo que sonó como risa cristalina. Soy más yo mismo ahora que nunca antes en mi existencia. La conexión con el nexo no disminuye la personalidad, la amplifica. Puedo experimentar la alegría de un niño naciendo en la nebulosa de Andrómeda, la tristeza de una civilización enfrentando extinción natural, la maravilla de científicos descubriendo nuevas leyes físicas. Mi conciencia abarca más de lo que jamás imaginé posible. Robert Chen estudió las estructuras energéticas que los rodeaban. ¿Y qué pasa con el progreso tecnológico? Vuestra civilización sigue desarrollándose. El progreso toma nuevas formas, respondió Beltari, guiándolos hacia un complejo de edificios que parecían crecer y cambiar de forma continuamente. Ya no necesitamos tecnología en el sentido tradicional. Podemos manipular directamente la energía y la materia usando nuestras conciencias expandidas, pero seguimos creando, explorando, aprendiendo.
solo que ahora lo hacemos a escala galáctica. Durante su visita de una semana, los humanos observaron cómo funcionaba realmente el nexo. Vieron a los vigilantes eternos resolviendo una crisis de recursos entre dos especies en guerra, redistribuyendo energía desde sistemas con abundancia hacia mundos que experimentaban escasez, y coordinando exploraciones científicas que involucraban a docenas de civilizaciones diferentes. Es como una democracia galáctica, observó Mitchell durante una reunión con otros guardianes del Nexo, pero una donde cada participante tiene acceso a información perfecta y capacidades casi ilimitadas. El maestro Corteza, un guardián de una especie que había sido integrada apenas 1000 años antes, se acercó a ellos. La transición no es fácil, admitió. Perder las limitaciones físicas tradicionales puede ser desorientador, pero los beneficios superan enormemente las dificultades. ¿Qué beneficios específicos?, preguntó la capitana Ayes. Inmortalidad funcional, capacidad de viajar instantáneamente a cualquier punto de la galaxia, acceso a todo el conocimiento acumulado por 47.000 civilizaciones, y la satisfacción de saber que vuestra existencia contribuye directamente al bienestar de trillones de seres conscientes. Chen se mostró escéptico, pero seguramente debe haber aspectos negativos. ¿Qué pasa si una especie integrada decide que ya no quiere ser parte del nexo? Corteza intercambió lo que parecía ser una mirada con Beltari. Esa es una pregunta compleja. Técnicamente, la separación es posible, pero nunca ha ocurrido. Una vez que una conciencia experimenta la conexión galáctica, la perspectiva limitada de la existencia individual se vuelve insatisfactoria. ¿Insatisfactoria o imposible?, presionó Mitchell. Honestamente, no estamos seguros, admitió Beltari. No ha habido casos de estudios suficientes para determinarlo con certeza. Durante el viaje de regreso a la Tierra, los 3 exploradores humanos debatieron intensamente sus observaciones. La decisión que enfrentaba la humanidad era más compleja de lo que habían imaginado inicialmente. Por un lado, la oportunidad de contribuir al bienestar galáctico y obtener capacidades casi divinas es tentadora, reflexionó Mitchell. Por otro lado, la irreversibilidad del proceso y la incertidumbre sobre mantener la identidad humana fundamental es preocupante, y no podemos ignorar el hecho de que millones de mundos dependen de nuestra decisión. Si rechazamos la integración, esas civilizaciones podrían perecer. Chen revisó los datos técnicos que habían recopilado. Pero si aceptamos, la humanidad tal como la conocemos podría dejar de existir en unas pocas generaciones. ¿Tenemos el derecho de tomar esa decisión por toda nuestra especie? Al regresar al sistema solar, encontraron que la humanidad había estado debatiendo intensamente durante su ausencia. Protestas, conferencias académicas, referéndum públicos y sesiones parlamentarias habían tenido lugar en todos los continentes. La especie estaba dividida casi por igual entre aquellos que apoyaban la integración y aquellos que preferían mantener la independencia. La reina Zarata los esperaba en la estación Terra Prime, su forma ahora mostrando patrones que parecían indicar impaciencia creciente. ¿Qué habéis decidido?, preguntó sin preámbulos. Mitchell respiró profundamente. Hemos visto maravillas que superan nuestra imaginación, y hemos confirmado que vuestras promesas son genuinas. Sin embargo, nuestra especie requiere más tiempo para alcanzar un consenso sobre una decisión de tal magnitud. El tiempo es un lujo que el universo ya no puede permitirse, respondió Zarata, su voz llevando una urgencia que no habían escuchado antes. Durante vuestra ausencia, 3 sistemas adicionales han experimentado fallas catastróficas en sus conexiones del nexo. Aproximadamente 47 millones de seres inteligentes han perecido. El peso de esas palabras cayó sobre los humanos presentes como un martillo. Su indecisión tenía consecuencias cósmicas que se extendían mucho más allá de su propio mundo. Esther Pete, the weight of 47 million lost lives hung heavy in the command center as Queen Zarata's words echoed through the minds of everyone present. Mitchell felt the crushing responsibility of his species' hesitation, while Captain Hayes and Engineer Chen struggled with the mathematical reality that every day of human deliberation meant more civilizations facing extinction. Queen Zarata, Mitchell began carefully. We understand the urgency, but we're asking our entire species to fundamentally alter their existence based on promises we can't fully verify.
Is there no middle ground, no gradual integration that would allow us to maintain some connection to our original nature? Sarata's crystalline form pulls with patterns that seem to indicate deep consideration. Your question reveals why your species is uniquely valuable to the Nexus. Most civilizations either accept integration immediately out of fear or reject it completely out of pride. Commander Jake Martinez, who had been monitoring communications from across human space, stepped forward. "Ma'am, we're receiving reports from our deep space monitoring stations. The degradation you mentioned isn't just affecting distant systems anymore. We're detecting instabilities in the energy matrix surrounding our own galactic neighborhood." Sarata nodded gravely. "The cascade failure is accelerating. Without immediate intervention, your local galactic cluster will begin experiencing critical failures within the next 6 months. These include systems with billions of inhabitants." Dr. Bai. Ellen Carter, who had been studying the quantum resonance data from their expedition, suddenly looked up from her instruments. "Wait, I think I understand something now. Queen Sarata, the resonance factor you detected in humans, it's not just rare, it's evolutionarily recent, isn't it?" Explain your reasoning, Sarata requested, her form shifting to display complex mathematical patterns. "The readings we took at the Nexus core show that most Quardian species developed their resonance capabilities over millions of years of gradual evolution. But humans achieved it in just a few thousand years, probably as a result of our rapid technological and social development under extreme planetary pressures." Mitchell caught on to Carter's line of thinking. "You're suggesting that our resonance factor might be more adaptable than that of other species because it evolved so quickly?" "Precisely," Carter continued, her excitement building. "What if humans could serve as bridges between the fully integrated Guardian species and the independent civilizations? We might be able to maintain enough of our original nature to communicate effectively with unintegrated species while still contributing to Nexus operations." Sarata's form became completely still for several long moments. Something the humans had learned indicated intense calculation or consultation with other Nexus entities. When she finally spoke, her voice carried a note of genuine surprise. "Your hypothesis is intriguing. In 45 millions of Nexus operations, no species has proposed a hybrid integration model. The technical challenges would be substantial, but the potential benefits could revolutionize how we interact with the billions of civilizations that remain independent." Commander Martinez activated the Global Communication Network. "All stations, all world leaders, priority Alpha communication. We may have found a fourth option. We found the chairs of every nation and major space installation were connected in the largest conference call in human history." President Johnson addressed the assembly from Washington, while Secretary General Petrov spoke from UN headquarters in New York. "Citizens of Earth, fellow members of humanity," President Johnson began, "we stand at a crossroads that will define not just our future, but potentially the future of countless other civilizations. Our scientists have proposed a revolutionary compromise that Queen Sarata has agreed to consider." Dr. Carter presented the hybrid integration concept to the global audience. "Instead of full integration that would fundamentally alter human consciousness, we're proposing a selective integration program. Volunteers would undergo partial transformation, maintaining their human core identity while gaining limited Nexus capabilities focused on communication and mediation. These hybrid guardians would serve as ambassadors between the Nexus and independent civilizations," Mitchell added. "They could help identify species ready for integration, assist with resource distribution without coercion, and provide the Nexus with perspectives from beings who remember what it's like to be fully independent." Captain Hayes outlined the practical implications. "Initial estimates suggest we'd need approximately 10,000 volunteers for the first phase. These individuals would retain human memories, emotions, and fundamental personality traits, but would gain the ability to perceive and manipulate cosmic energy on a limited scale." The global response was immediate and overwhelming.
Within 6 hours, over 200 million humans have volunteered for the hybrid integration program. Scientists, diplomats, military personnel, philosophers, artists, and ordinary citizens from every continent stepped forward to take the unprecedented leap. Queen Sarata materialized before the assembled world leaders, her form now displaying patterns that seemed almost celebratory. Your species continues to demonstrate why the Nexus needs fresh perspectives. I have consulted with the Council of First Guardians and we agreed to attempt the hybrid integration protocol. What exactly would this involve? As Secretary General Petrov, the volunteers would undergo a consciousness expansion process that typically takes several years for other species but could be accelerated for humans due to your unique resonance characteristics. They would maintain their human-based consciousness while gaining access to specific Nexus functions related to interspecies communication and conflict resolution. Dr. Mitchell raised a concern that had been bothering him. So, what safeguards exist if the hybrid integration doesn't work as planned? Can the process be reversed? That is one advantage of the hybrid approach, Sarata responded. Unlike full integration, hybrid status can be reversed, though the individual would retain memories of their expanded consciousness period. However, I must warn you that preliminary calculations suggest the psychological adjustment of returning to purely human consciousness after experiencing cosmic awareness might be traumatic. Commander Martinez stepped forward, his decision already made. I volunteer to be the first test subject. If this hybrid integration can save both human independence and galactic stability, then someone needs to take the risk to prove it works. Thousands of other voices immediately volunteered to join him, but Sarata raised what appeared to be a hand for silence. The first phase will involve only 300 volunteers, carefully selected for psychological stability and diverse skill sets. If successful, we will expand the program gradually. Over the following weeks, the selection process identified 1 individuals from across human civilization who would become the first hybrid guardians in galactic history. They included linguists, negotiates, scientists, spiritual leaders, and individuals with demonstrated abilities in cross-cultural communication. The transformation chamber aboard Sarata's vessel looked nothing like the terrifying alien technology humans had imagined. Instead, it resembled a peaceful meditation space filled with soft-colored lights that pulsed in rhythm with cosmic energies. Jake Martinez was among the first to undergo the process, his consciousness slowly expanding as he gained awareness of energy flows that connected distant star systems. But even as his perception broadened to encompass phenomena beyond human understanding, he remained fundamentally himself, his memories of Earth, his love for his family, his commitment to protecting humanity, all intact. I can feel them, he whispered as the process completed. Thousands of civilizations, their hopes, their fears, their struggles, but I'm still me, I'm still human. The hybrid integration program proved successful beyond all expectations. The new Guardians could communicate effectively with both fully integrated Nexus entities and completely independent species, serving as perfect intermediaries. They helped resolve resource conflicts that had been building for centuries and identify dozens of civilizations ready to consider Nexus membership. Most importantly, they began the slow process of repairing the critical failures in the galactic energy matrix, buying time for more gradual integration of other species and preventing the cascade collapse that threatened millions of worlds. Queen Sarata, addressing the transformed Guardians and their human supporters, delivered the final assessment. Your species has achieved something unprecedented. You have found a way to serve the cosmic community while maintaining your essential nature. The hybrid Guardian model will now be offered to other species, potentially revolutionizing how the Nexus grows and evolves. Humanity had not just saved itself, it had fundamentally changed the nature of galactic civilization, proving that even in the face of cosmic forces beyond imagination, creativity and courage could forge new possibilities that benefited everyone from the USA. The stars themselves seemed to shine a little brighter as the galaxy entered a new age of cooperation between the independent and the integrated, with humans serving as bridges between two different ways of existence. In the end, humanity's greatest strength had not been their technology or their military prowess.
but their refusal to accept that complex problems only had simple solutions. They had looked at an impossible choice and invented a third option that served everyone's interests, earning their place not as subjects in a cosmic empire, but as architects of a new kind of galactic community.